Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar motordan gelen seslerle ilgili kısaca ve son kez bir video daha yapmak istedim. Arkadaşlar motorunuzdan çalışırken herhangi bir ses gelmesi durumunda bakın onu tekrar üstüne basa basa belirtiyorum. Bu zincir sesi diye belirtilebilir, itici sesi diye belirtilebilir veya piston klebeş yapmış diyerekten belirtilebilir. Buradan bir ses geliyor. Motorla hiçbir şey oynatmadan önce bugün bütün formülü şudur arkadaşlar. Yani şu bölgeden bir ses alıyorsanız şu V kayış çıkmadan kesinlikle motora müdahale etmeyin. Üstüne basa basa söylüyorum. Şurada dönen V kayış çıkmadan kesinlikle motora müdahale etmeyin. Arkadaşlar bakın bu V kayış burada krank kastağını, klima kompresörünü ve iki tane avare bilye, bir tane de gergi bilyesi ve devir daim ve şarj dinamosunu şu aşağıda çeviriyor arkadaşlar. Siz bu kayışı çıkardığınızda bu bilyelerin hepsi tamamıyla duracak ve sesin genel olarak ortaya çıkması sağlanacak. Yani V kayışının çıkma sebebi de budur. V kayışını da çıkartırken arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Zaten kanalda nasıl takılıp nasıl montaj edileceği vardır. İster tek teker krikoyu kaldırın veya buradan elinizi sokaraktan müdahale edebilirsiniz. Bileğiniz eliniz ince ise. Bir ustanızın veya bir yere gittiğinizde arkadaşlar arabayı bir saat dinlendirin. Arabanın harı geçsin. V kayışı söktükten sonra arabayı marşa vurduğunuzda kesinlikle bir şey olmaz. Araba sadece sıcak, aşırı sıcak harlı olmasın. En fazla 3-5 saniye çalışması yeterlidir. Araba dinlendiğinde aynı şu şekilde göz alın. Bakın arkadaşlar bunun mantığı budur. Aynı araba soğukken termostat yok. Radyatör bir işe yarıyor mu? Yok. Sadece araba yüksek 90 dereceye geçtikten sonra termostat açıldıktan sonra artık su devir daimi başlıyor. Arabanın harı giderse yani conta yanı öyle bir şeyler kesinlikle olmaz arkadaşlar. V kayışını sökerken sadece arabanın harı biraz gitsin. Marşa 2-3 saniye basın. Sonra sesi ortaya çıkarmaya çalışın. Burada genel olarak arıza ve ses yapabilecek parçalarımız arkadaşlar şu avare bilyeler, yani şu bilyeleri kastediyorum. Bunları elinizle şöyle sağa sola yoklayabilirsiniz. Kolay kolay sese düşmez arkadaşlar. Ses yapacak 3 tane malzeme olur. Genelde 3 malzeme ile karşılaşırsınız. Burada bir tane şarj dinamo kasnağı. Bu birinci parça arkadaşlar. Burada gergi bilyesi ve klima kompresör kafası. Klima kasnağı diyelim. Bu 3 parçanın arasında kolay kolay çatırdı çuturdu seslere düşmez arkadaşlar. Ayrıca de şunu da unutmayın. Motoru normal V kayış üzerinde takılı iken çalıştırdığınızda V kayışın titremediğine veya bilyelerinin herhangi birinin titremediğine, sallanmadığına ona da dikkat edin. Öyle arızayı da bir anda bulabilirsiniz. Onun haricinde mutlaka ama mutlaka şu V kayış çıkmadan motor üzerinde bir müdahalede bulunmayın. Boş yere masrafa da girersiniz. V kayışı söküp çalıştırmak motora herhangi bir arızaya sebep olmaz. Yeter ki motor harlı bir şekilde durur durmaz yüksek hararetteyken V kayışını çıkarıp da marşa vurmayın. Devir daimi motorda durdurmayın. Motorun biraz harı geçsin. Ondan sonra motora V kayışı söktükten sonra işlem yaparsınız arkadaşlar. Bu konu bu kadardır. Yani V kayışı sökmeden motorda kesinlikle arıza aramayın. İticiler, pistonlar, onlar bunlar. Dikkat edin arkadaşlar.